Iti pakasaritan ti Pilipinas ti makdartimay sa politiko anang irupir iti amuna apagsayaatan ti bukod na apagilyan. Ita nga aldaw laglagipen ti kaadwa na Pilipino ti imbati a pakasaritaan daytoy a senador iti Pilipinas amwen tayo iti daytoy a parang. Maibilang akapatgan na rupa iti politika ti Pilipinas iti dekada 60 aging 80 nalaing nga agbitla ken napinget iti anyaman a debate iti politika ken ekonomiya. Wala na ikang communication doon. Sarado na ikang ganon yung mga airport. Ako ikang ganon babalik, alam ko, mas maskip ang aking pupuntahan. Ang hihingin ko lamang sa inyo ikang ganon. Kung merong mangyayari sa amin sa katanduanan, ay huwag sana yung kalimutan ang aming dugong tutulo sapagkat ang dugo naming tutulo ay ihahandog namin sa bayan, ihahandog namin sa demokrasya ng Pilipinas. Nayanak ijay Concepcion Tarlac, ken idi agtawon iti 17, nagbalin ang kaubingan awar correspondent ijay Korea, nang itunda iti panang padayaw ni President Elpidio Quirino ken Kuana. Naasideg ken ni Ramon Magsaysay, isot gapuna ang nagbalin nga emisaryo ni President Magsaysay, tapno makipatang ken ni Luis Tarok, adadaulo ti Huk Balahap anang itunda iti isusuko ti kaadwan ag grupo. Gapo iti baligi na napadayawan iti Philippine Legion of Honor nga daan katukad a ranggo kas commander iti October 14, 1954. Kaubingan a mayor ti Pilipinas iti kapanawenan na iti tawen na 23. Ijay Concepcion Tarlac, tawen 1955. Nupay napadisi gaputasan na maitunos iti tawen na. Nagbalin a Vice Governor iti tawen na a 27, ken nagbalin a Gobernador kalpasan a nagresign tin nabutusan a Gobernador iti 1961. Nailailayon kalpasan a nangabak iti 1963. Nagbalin as Secretary General tin Nationalista Party iti 1966. Sana mailibak iti pakasaritaan a nagbalin a napinget a kabalubal ti Marcos Senior Administration iti politika iti dekada 60 aging 80. Nabutusan as senador iti 1967. I ran for the Senate and I was a member of the minority party in the Senate. I was to seek the presidential nomination in 73. However, that was aborted. Dimalan iti ado akarit iti tay akti politika. Naibalod iti 7 a tawen ken 7 a bulan aging gaan napalubusan a nagpaagas ijay Amerika. Ijay nagbitla para iti demokrasya. And because I knew early on, and I discovered that there is a God who is just. Na merong isang Panginoon na ibibigay sa atin ang ating kagandahang ginawa at paparusahin tayo sa ating kamaliang nagawa rin. Nagsubli iti Pilipinas iti August 21, 1983. Babaan iti eroplano, binantayan tinasurok sa nga ribu a soldado. Nupay kasta iti panagbabana iti agdan ti eroplano ken laat a nagparang ti agnagan iti Rolando Galman anang paltog ken Kuana. My feeling is we all have to die sometime. Now, if it's my fate to die by an assassin's bullet, so be it. But I cannot be petrified by inaction or fear of assassination and therefore stay in a corner. I have to suffer with my people. I have to lead them. Dagos nga inimbestigaran ni Justice Corazon Agrava tinasawa krimen. 25 military men ti suspect ken may sa sibilyan. Ngamuy na suwas ti Sandigan Bayan ti kaso kontra katakwada iti December 2, 1985. Naipatungpalmanan ti investigasyon iti presidente ti asawa na ani Corazon Aquino. Na-convict ti 16 a soldado iti 1990. Baban iti Sandigan Bayan iti life imprisonment. Iti panaglabas ti tawen, nawayawayaan dagiti daduma. Ti kaudyan kat iti March 2009. Ti wayawaya kat mayarig iti danom, mapulatan man ti pagayusan na sa pulo na latta ti dalan tapno sukisuken na ti tunggal abot a pagdalyasatan a makaakal iti nakaipupukan na. Dayta ti kayarigan ti biag daydi Senador Benigno Simeón Ninoy Aquino JR. Nagbalin a Ninoy Aquino Day daytoy nga aldaw baban iti lintag a pinirmaan ni President Gloria Macapagal Arroyo iti February 25, 2004. Na ito din kasi special non-working holiday. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan.